akan abadia. Huria hato panihala Kristen akan abadia. Dohok dihasesani dosa. Dohok dihatai namandok. Mulak mangolu dosogot daging nihalak nong mate. Dohot dihangoluan nasora suda. Hudul mahita. Tabegema korus yan uik opat.
titing masa di minggu tau. Horas, shalom adihita salutna. Shalom. Tabege matikting di huriata di bagasa mingguon tanggal 8 Februari 2026. Sada guarni minggu tas sadarion ima minggu seksagisma dohot topik di pasu-pasu asegabe pasu-pasu. Sada Musa 12 ayat sada dohot 5. 2. Amplop Pesta Gotilon 2026 dohot tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan. Hombar tu haputusan rapat panitia Pesta Gotilon tahun 2026 di hari Minggu sada Februari 2026 dohot hasil sermon Paralhado Kamis 5 Februari 2026 laho bapogon dana akka na rikot tu Pesta Gotilon 2026 dohot tahun transformasi. Di patupa do pelean amplop Gotilon minggu sada 2 opat dohot 5 madang molo adong. Pukaota masadoro minggu 8 Februari 2026. Tapasaat ma ditiki basi jalangan di parade do ingatna di labung di pitu haruar. Tolu ranapasi rumah dinas Huria. Hombatu di puakatna pardengan kon rumah dinas HKBP Mampang Perapatan atong apalau diperluhon sian hitam pangurupion berupa materi manang bahan bangunan terlampir. Pinabotohon turuas nanaim mangalehon pangurupion boy mama kubengi pane pokja amang lavenda sitorus. 4. Pelaksanaan priorisasi seksi-seksi. Hombar tu aturan dohot peraturan HKBP dung amandamen paupaton taringot tu priorisasi kepengurusan seksi-seksi di tingkat Huria. Pinabotoho tu sude seksi asama paradehon priorisasi kepengurusan saat tanggal 15 Februari 2026. Jala acara pelantikan kepengurusan seksi-seksi naing di Patupua di hari Minggu 22 Februari 2026. Hombar tu si pinabotoho tu sude seksi asa di Patupahon kegiatan hombar tu jadwal. Sada 8 Februari 2026 pukul 10 remaja dihuti pukul 10 sada tolpul wib napo sebelum 15 Februari 2026 10 sada tolpul wib lansia dihuti pukul 12 tolpul wib seksi ama dihuti 15 Februari 2026 pukul 12 tolpul wib SPH dihuti tanggal 15 Februari 2026 pukul 10 sada tolpul wib seksi musik pemusik dohot song leader. Onom, kegiatan kelas sekolah minggu. Sehubungan dengan dimulainya kembali kegiatan kelas di sekolah minggu pada hari ini, Minggu 8 Februari 2026, dihimbau kepada orang tua dan para penjaga yang mendampingi anak-anak, khususnya di kelas kecil, batita dan balita, agar bersama-sama menjaga ketertiban. Diharapkan untuk tidak membentuk kelompok, menggunakan handphone, serta makan di dalam kelas balita demi kelancaran dan kenyamanan ibadah atau kelas anak sekolah minggu. Onom, pelatihan tim multimedia. Di hari Sabtu 10 Februari 2026 pukul 15 manang 10 walu wib di ruang multimedia lantai 2 Gereja Nanai di Patupado pelatihan tim multimedia. Pinabotoho tu sude anggota tim multimedia Asaro Mandohoti. 7. Persembahan diakoni. Di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 di Permingguan pukul 7 WIB Bahasa Indonesia pukul siatol WIB Bahasa Batak dot pukul 10 WIB by ibadah sore taputa pelean amplop diakonia lahu mengurupi pangkobiason diakoni Huria. Alani tapasatma ditiki masih jalangan dung simpul parmingguon. Walu persembahan kasih. Tajalodo sileleon sian lansia marumpangon bunga altar NN marumpangon tolpulu x buku ND dohot lemari besi. Taha mulateon asa sileleon anggiat boy dipakai aka namang perluhon.
Sia, jadwal kegiatan tengah minggu. Aka jadwal kegiatan perpunguan di perstongan di hari Minggu, boi matai huton hombar, naung diaturhon di buku tikting. 10. Pertanyaan week. Di hari Selasa, 10 Februari 2026, membuka pukul 10 siang 30 WIB, patu-patu ada pertanyaan week di week 2. Di Tuan Rumah keluarga Sintua week 2 di konsistori. Week 4 di Tuan Rumah keluarga El Simatupang Inang Sintua Boru Pakpahan di Gedung Serbaguna. Rak Mahita Madawati pertanyaan ini secara khusus ruas seni week 2 dohot opat. 10 sada ruas Namar Said. Tabuan nama di bagasan tianggata akar ruas Namar Said. Hatane debata pasat madalanmu tu Jahoba jala hapose ibana asa ibana paturehon. Pasal 37 ayat 5. 12 nama ulang tahun. Paralhado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun na tuhrias di huriata nama ulang tahun di bagasan semingguan. Idok hata di bata di tanganan si amun dok gajang ni umur jala di haberangna na do hamarion dohot hamaleon. Poda tolu ayat 10 onom. 10 tolu nama ulang tahun pardongan saripion. Parlado dohos ruas pasaton selamat ulang tahun pasarpion tu ruas di huriata nama ulang tahun di bagasa semingguan. Didok hatan di bata ala di jolo ni salutna masih halongan si tutu mahamu aido hukupi halongan di rohai do godang dosa. Sadapetus opat ayat walu. 10 opat laporan penerimaan sementara dan persembahan kasih renovasi rumah dinas Huria pertanggal 7 Februari 2026. 10.5 parhepengon terlampir. Akapelean hamaleteon dot na asing naso jinaha di tiktikon taide ma di harotas acara na adong di hitabe. Songoni ma tikting di huriata di bagasan na semingguan. Tuata mama masu-masu. Kor inahana.
Papungu pelean huhut marede peleat sadaa doho sadabe. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuka ma bibelta turpuk camita di minggu seksagesima sadarion, imana tarsurat di sada Musa 12 ayat sada saatro di ayat 5.
Sada Musa 12 ayat sada 1 ayat 5 hujahahon ma di tengah-tengah ta. Habubukas ni si Abram. Dungi ninna Jehovah mamadok si Abram. Bukas maho sian tano hagodangammu. Doho sian hatuwammu. Doho sian bagas ni amam. Tutano si patuduhonok kutuho. Hubahep peho gabe bangso na bulon. Jala paso-pasok kumaho. Jala pabalgokku guarmu asa gabi pasu-pasuho. Jala pasu-pasuku akka nama masu-masuho. Jala terwaku akka nama muraiho. Jala dapotan pasu-pasu merhite-hiteho salhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abram son nanidok ni Jehovah tu ibana. Bukas madohot silut udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram, dinabuka si ibana sian haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai, jol manai dohot silut, anak ni hahanai ro di sudina sinamot samot nasida, dohot jol maakana tinuhor nasida di haran. Jadi bukas manasida laho tu tano Kanaan, jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan. Ima sahatna. Amang inang lastur hatana king mulubui 2 kur maride di manuguton week 4 jadi menyusul akka week na asing musebo mergati-gati dang apalah sudi pas diari minggui lastur hatana inahan na king na merkur wala no memang atar tumorok nya nasidati dang na manuru asa masuk sudi akka ina di hurion masuk inahan na ala adong do syarat masuk inahan na. Jadi yang bui sudi sehali masuk na bersyarat do. Jadi angge lam tuica nak kainhan na nakinganti nang pengelitong do merid di hamo tina. Anggo nasugut row dan songon na buharan dong perminggu narwak kolay semangat do inahan no puang merid di naking. Tong nima. Adong mau se inang amang terlumubi dia ka perdanak mulai naking adong do mergem mungkin danak ale suarane keluar. Saya melotung peta pakai handphone lopa menakon ya anak kota. Tolong diperiksa amang dan inang volumenya. Jadi kesini juga masih kedengaran dia. Di saya mahu pikir dak danak doi, dang mungkin dama tuai dai do. Jadi jamok mahita ala per minggu do di bagasan tikion. Amang inang jadi topik minggu di bagasan topik jamita di bagasan saderion ima di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Sudi du hitam masih hol gabi tar pasu-pasu, dapotan pasu-pasu. Kalau memang pasu-pasu na song di duna tapikiri na nilihon ni debatatu hita. Adong duma mereng pasu-pasu na jinalona imam marumakon arta. Molosei keberhasilan ni anakon adong anak na ASN manang di BUMD atau manang gabi anak na tar pasu-pasu marhiti akka ulaw na mungkin na boy parohon akka sinam da gumodang pe. Manang tabereng pasu-pasui imam mulugabi adong paparata maranak marburu marpahupu marcici marnono marnini marnono jadi ngalas rohata jala tabereng i pasu-pasu ale ternyata amang dot inang pasu-pasu di debata dang sebatas na taberengi wasa tadok gabi pasu-pasui ay molo pacupa hita do ngata seolo do tabege sonon imada tar pasu-pasu do puang bah ay dia pasu-pasui ay anak kamu ngasih pabi sudi jemulu nang dak sipan ya nak konna nasutar pasu-pasu mi. Imada ai ngamar pahu-pahu jemulu sarong pahu-puna dang tar pasu-pasu. Molo song ni du tapikiri pasu-pasu ni debata mace sopit do hitam mamereng kuasa do tolong ni rohani debata na mar pihak-pihak manang debata herana na pilih kasih mangalian molo sarong ya nak konna berarti dak tar pasu-pasu. Tapi ternyata amang dot inang pasu-pasu na nilihon di debata tu kita hobar naking tu Efesus sadei ayat 3 sahatro dia siai ima pasu-pasu haluaon na nilihon di debata tu kita nunga ditodo kita ada orang seojak dope pertibion dibuat kita sian hakolomoni tu hatiuron jadi pasu-pasu unang tabereng di berupa fisik di fisik doh di materi sudi hita na pungudison manang sorodo pe parometta manang sorodo pe helata manang sorodo pe rokap ni anak ta do beruta molo supenes pe anak ko do beruta sudi hita na tar pasu-pasu do ala diholongi debata do hita haluon na nilihon di debata tu hita dang tu sahalak sepihak
ala tu sri jol mana prosia tu debata di bagasan tikion amang dot inang turpukon ima taringot tu pajouon di debata tu si Abram. Jadi molo tajaha di pasal 7 sahatro di pasal 10 sada ima hadada buni jol matu bagasan dosa dungi ditiki naro aik nasumar ditiki naruntuh Babel di sini nggak dihatai mataringo tu mara manang uhum ni debata na diparo tu pertibion ala ni dosa ni jolma ala dipilih masinoak jala sada keluarga anak-anakna parumenna di palua debata ala secara khusus muse dibidu sapuluan diarahon di jauh debata mah Abram bukas ya dia sian tanu hatuanna jadi amang dot inang pasu-pasu na dipasahat ni debata perjulu ima debata do maju molo diayat sadai dino dungini na Jehovah madok si Abram bukas maho sian tanu hagodangamu sian hatuamu do sian bagas nyamam tutano si patudu honok kutuho nina jadi di jauh debata madok asa keluar sian urkas timon amang dot inang si beli tadok majo dang nama dari bata dope mereka tidak mengenal Allah mereka masih menyembah Bal namora si Abram aladong do baka didok naken diturpukon amang dot inang di ayat 5 na sinamot samot nasida dibuan tapatan na adong luar tanah ngasip ngajona nyamak lagi aloro de bata madok ikon bukas itadi ko ditinggal hon di molo say amang dot inang Abram ini dicabut dari tempatnya tinggal dari kenyamanannya hagodanganna molo di dia ibana di tanu hagodangamu hatuamu si dohot bagasmu berarti ini juga sudah cenderung kepada identitasnya ditinggal home ditanggalhon ditadikon dicabut identitasnya ibana dicabut identitasnya lapatan nomor hite persuruan di debata bukas maonina tadi koma jadi bohado molohita kan borhat tu pangaratuan saya masih holdo hitam mulak tu bana pasogi saya masih holdo adong do tanah kuyan adong do jadi molo akka pangarato naro sekuta nang pengeliling nga berjaya di son adong do ingo na imada tano tading-tadingan dina tua-tua nina jadi seolo do pemulak boy pedang di sibe na torasna ale-ale ni tano tading-tadingan dina tua-tua olo do mulak laho mamiopi muse nyan nama dokdang na sala ale tabe komanuaing Abram itu dicabut dari semua yang membuat dia nyaman keluarga, teman, orang tua laho borhat mangului persuruan di debata jalan muse ison tabereng maamang dot inang didok tutano si patudu honok kutuho jadi dang diboto dang dipasahat debata tu si Abram ditikina disuruh ibana bukas dang dipasahat tu ibana tu dia do tujuan artinya tidak ada jaminan kepastian tempat yang akan dihuni, tempat yang akan ditinggali oleh Abram. Adong mamuse amang dot inang. Di son tabereng mam didok di usia 75 tahun. Nakin diet opat. Di usia 75 tahun. Jadi molusian kemanusiaan, maaf amang dot inang akan atumua, molulan sia ngamorube tenaga te. Deido merdalam museka. Ngamorube kono mak pamereng apa ngamoru. Manang di piga-piga halak mungkin adong dope na mampu melihat tanpa kacamata ale rata-rata molu ngamarumur 75 tahun nunga gudang biak kana moru di semangat ala memang semua paduhan yang kana malo di dok justru puncak ni hita jolma puncak kemampuan ima di umur 40 tahun do benar saya dok kan di begin 40 ni kan jadi 40 tahun man puncak ni kemampuan ni manusia. Ale ternyata di son amang dot inang 75 tahun. 75 tahun.
tu inganan na so diboto dope. Bukas manadikon na torasna donganna inganan ni ibana magodang. Jala dison amang dot inang diarahon ibana si Abram so dohot dang apala pitor adong jaminan na pasti. Alai dia duai di rokma. Hubahe peho gabe bangso na bolon. Ala pasu-pasu kumaho jala pabalgok ku guaramu asa gabe pasu-pasu ho. Jadi di son tabereng ma di usia 75 tahun tanpa anak. HP ro debata madok hubahe peho gabe bangso na bolon. 75 tahun tanpa anak. Disuruh keluar dari Ur Kasdim. Alai taingot ma diturpukon debatado nama Ju jala debatado nama Bain dang colma. Debatado na patuduhon jala debatado nama dok dang colma. Alanido pabahenan ni debata jala dang na adong di si Abram dang na adong di keadaan, dang nasa guru tu kemampuan. Gabi ingot-ingot dot hita amang dot inang, molo di pasu-pasu debata hita, dang mamereng di keadaan dan di kemampuan. Ala ikon ingot do hita, di pabahenan ni debata, jala ditiki debata madok. Bukan tentang keadaan kita bagaimana, apa yang kita miliki, di mana kita tinggal, maka kita diberkati Tuhan dan diberikan apa yang penting bagi kita. Tetapi ini adalah tentang bagaimana Tuhan yang berbuat dan bagaimana Tuhan yang memerintah. Jojot tu hita lebih madok, ay mau misalnya edang berpungo, ni mada dang sehat tahu. Jojot tu hita pabuhon keadatta. Dang buha debata majo hita, jala dang debata nabui mangarahok kita. Ala jumojok do hita patuduhon nagaliota, dang hagugodot halbagalgaon di debata, nabi berlaku di tonga-tonga ni ngodutta. Di bagasan tikyon amang dot inang di paingot tita pasu-pasu ni debata, pabahenan ni debata do, dang marnida umur, dang marnida gali dohot gogotta, dang marnida adong suadong na dihita. Narikot ima debata marjaji jala debata marpabahenan di bagasan ngolutta. Amang inang di bagasan turpukon di tasalhutna tabereng buhado perdalanan ni si Abram na tarpasu-pasu ibana di tu inganan na di patudu debata. Jadi di tikilau pembagian tano doh si Lot doh si Abram karena borhak doh si Abram doh si Lot. Dung lambangir bang pah-pahananna dohot aka dongan nisi Lot ka diwedo aka pangurupi aka pelayan lambangir bang me Roma silot idok silot matu si Abram on ngalak bohana mon unang gabi marbadai hitan nong alanion atong tapilli ma molhotu siamun autu birang molhotu birang autu siamun nina. Jadi Roma parjolo do si Abram manuru silot memilih dopak dia mebana dibering ibana madopak topi Jordan tanah yang sangat subur macai subur situ tu pitori silot ma tu sama au alayah mangdut inang gagal do pasu-pasu di debata tu si Abram amang do inang na diholongan di bagasan Yesus Kristus jaji ni debata ima Abram gabe pasu-pasu jaji ni debata diturpukon amang dot inang Abram gabe pasu-pasu dang tanoi gabe pasu-pasu Abram do manang tu dia si Abram jongjong hudul maringanan inganan hajongjongan hapiahan nei gabe tar pasu-pasu. Jadi pasu-pasu di diri ni si Abram do dang diinganan si topotonna bukan di tanah kanan itu tetapi justru adalah di diri di dalam jiwa, di dalam kehidupan Abram. Manang tu dia holau tar pasu-pasu. Hujah di ayat
ayat 2 hubahe pehogabe bangso nabulon jala pasu-pasu kumaho jala pabalgok ku guaramu asagabe pasu-pasu ho jala pasu-pasuku akana mamasu-masu ho jala toruaku akana mamurai ho jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut akabangso ni tanoon. Jadi berkat itu bukan tentang tanah atau keadaan, tetapi berkat itu justru ada di dalam Abram. Ime bana mang do inang. Jadi di si Abram do pasu-pasui dang di tano Kanani. Manang nasong dia pei dang di si pasu-pasui di tano Kanani do. Hidup benna di hita saluhutna na dihalongan di bagasan Yesus Kristus alahi tapi di pasu-pasu debatado dang masalah di dia inganat ta tinggal alahi hita duna di pasu-pasu debata hita dang di masalah di umur teh alahi di hita do pasu-pasu umur muda tua atau bahkan masih muda ketika Tuhan memberkatinya di dalam segala keadaannya jangan pernah angkat tangan terhadap masalah dalam kehidupan alamana song dia pe padok ni debata gabe pasu-pasu doho nina didok tu si Abram di hita salhut nana di holongan di bagasan Yesus Kristus marlaku dui nang tu hita dang alana gugu dang na alana na godang artani si Abram ubahinda marlaku pasu-pasui tetapi karena Allah benar-benar telah memilih dia untuk bukas manadikon inganan hatubuanna hagodanganna inganan narap dot bapakna diat opat amang dot inang bukas ma si Abram molo dison tabereng ma respon jadi ditiki madok debata maradopon si Abram isuru ibana dia berangkat dang pola marpanukun ibana bah Tuhan iro kokole no mutua pasu-pasu nong anakku marpapara naon nong hape ngametua si sarayon buhari Tuhan ay Tuhan ay wari ay ngamurumur 75 tahun na Tuhan ay sanggup piondong berdalan tuinganan nanang si pasahatau mutuaw oh Tuhan ay wari Tuhan wari nong hape ngagudang artakku ison tinggalonok ku mabapakku tinggalonok ku masaudaraku dang ino ibana songni ale didok dia opati jadi bukas masih Abram songon nani dok ni Jakoba tu ibana bukas masih Abram songon nani dok ni Jakoba tu ibana bukas madohot silut udur dohot ibana marumur 75 tahun dina bukasi ibana sian haran adison tabereng maamang dohot inang hapor siang dohot bangoloyon dipatuduhon si Abram ma hauduhonna tu persuruan di debata jala dipatar ibana ma nang haporsioni ima pos niroha di nasoni idadwi haporsioni ima dipatakas ibana di bagasa dirina borhat ibana sopola di boto ibana dope taringok tumanang ahape ale adong nahinirim ni ibana ima di bagasan debata. Jadi molo di hatan di debata di Heberipe di ayat 8 Heber 10 ayat 8 di dok hinorhon ni hapur siodo manguloi Abram dung di jau bukas tutano si jalonna bahen tiatianon saut bibana bukas swadong di boto si topotonna saut tu ibana bukas swadong si topotonna di hatani debatape ala yang go haporsion pos nirohadui dia kasih hirimon jala pamotoan nato tu taringo tu nasoni ida ninna di Heber 10 ayat sada jadi dison amang dot inang di papatar dot hita pangodoyon hauduhon yes dulu dan di dalam yes di bagasan nianai uduk ibana porsia ibana nang pe ikom makirim nang pe ikom tujulu dope berengon ni ibana manang nang pe tujulu dope lehonon ni debata tu ibana alai bukas to ibana ditadikot do ahana maben ibana nyaman nang penunga safe nang penunga lengkap sudi di bagasan ngoluna terkadang amang dot inang borak dui ati
inangkan amang inang ay jumot jud do hitaragu tahe iro kan buasa hitaragu ala ta pikirin na di katong ta kan ay buhaman dong na ti tu do naingom adong mau se mamereng ay wura do medan ni dangarong do pe halak bata di si apela margatan dong dangarong do besi mulai marpikir ay wah dia ti apela lagi nuangnya ti amang inang kaum muda kurang do naing na terlebak muli dohot manguli dohot alasan dangalong ano kepeng manuhor pampers da nakina kan mulai aman nong benon manuhor susu dina mulai meragu HP dang diboto bapak na do omak na disuruh muli so tamat SMA di tamat di SMA muati tamat do kan tamat do di dang tamat sarjana ala ni haci ni ngulu kan toy mak otak ni SMA moho lului makarejum alai umurmu ngosongon na tubang manguli moho dang idok budi aman nong bapak manur pampers nih aman nong toy bolong adong ngacocok manguli nina kan dang pola adong alasan jadi mulu di bagasan pertikianon gudangan alasan alam mamereng ketidakmampuan mengapa kita ragu melangkah mengapa kita terkadang khawatir terhadap kehidupan besok karena kita selalu mengukur apa yang kita miliki karena kita selalu mengukur kantong kita, pikiran kita, ketidakmampuan kita. Padahal Tuhan yang berbicara, Tuhan yang berjanji, Tuhan yang memanggil adalah Tuhan yang akan tetap memberikan. Nah jut ido nama biar hita di bagasan nguluan. Alani dona marhite turpuk di bagasan tikion amang dot inang di pasah matu hita. Na perjulu dilihot debatado pasu-pasu tu hita. Dang kolan masalah di arta hagabian hamuraun. Ala pangalabung idoi ale tarlumubi haluaon siad dusa jala molo asabu hita malua asabu hita dapat kita pasu-pasui ikon olo do hita bukas sian namang ihoti hita ahaman waing amang dot inang nama be kita mol marlas ni roha di ngedutta ala adong ihot namang ihot hita tu masa lalu tu kesalahan ni malang ICP, tu kelemahan masa lalu, atau mungkin amang tu kejayaan di masa lalu. Selalu kita terikat dengan itu sehingga kita tidak nyaman menjalani kehidupan. Kita mungkin terikat dengan hal-hal yang sepele, padahal itu sudah berlalu. Padahal hidup kita adalah akan ke depan. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, bukas barani bukas, manggalhon ihot na jona nyama peditiki na salpu tinggalhon topot matu ari nanengro rabdoh debata molo tangis sita di masa lalu jangan bayangkan itu juga akan mengikuti langkah kita di masa depan karena Tuhan bukanlah Tuhan yang hanya melihat kita menangis tapi Tuhan yang menyertai membantu kita untuk bangkit untuk melangkah ke depan. Tuhanlah berkat dan Tuhan memberkati kita supaya menjadi berkat. Manang di dia pe ulote. Na padua hon marhitihatan di debata di bagasan tikyon marpertemuan tu pasu-pasui debata mangaleo pasu-pasu tu hita asa gabe pasu-pasu. Amang inang marlaku do na di pasahat ni debata tu siabram do tu hita di bagasan tikyon di pasu-pasu debata hita gabe pasu-pasu. Tuhan memberkati kita menjadi berkat. Hita do pasu-pasui. Alani diaka perkareju. Apalagi diaka kau noposo. Nasi jut maralasan resign sian perkarejuan dengan alasan pimpinan yang tidak nyaman, ruang kerja yang tidak nyaman, teman yang tidak nyaman, gaji yang tidak nyaman. Stop. Hodo pasu-pasui. Gabi pasu-pasu inganan mula ula hoko. Molo tadok amang dot inang dang tawo di jabuku dang tawo bagasu hidupku gersang amang dang do inang dang lingkungan ina di pasu-pasu hita do keluarga teh hita do na di pasu-pasu di bata di pamor hak tu keluarga teh asa gabi tar pasu-pasu keluarga teh ingana teh marhite hita jadi tidak ada alasan hidup kami gersang hidup kami tidak nyaman hita do nama buani hidup benna amang dot tinang hita salhut na terjo gabe pasu-pasu unang gabe pusa-pusa gabe kutukan
tuna humaliang ta tu inganan perkarijuat ta songo dia pe inganan nata ingani di bagasan tikyon tabuan pasu-pasui tu si asa gabi pasu-pasui. Abram diingatkan Tuhan atas itu, diberikan Tuhan janji atas itu. Jala dapotan pasu-pasu merhite-hiteho saluhut bangso ni tanoon. Alanikon suami di bagasan rohatta salhutna bahwa tarulido bagasta naulido nadinggan do perkarijuatta ala pasu-pasu hita di bata tu si asagabe tempat inganan na nyamani. Na patuluhon amang dot inang na parpudi marhiti hata ni debata di bagasan tikyom di paingot tita asa gabi pasu-pasu hita buhama asa bui gabi pasu-pasu siarak na uduk matu debata oloi ma debata jala mangolu di bagasan haporsia jala mangolu di bagasan hata ni debata. Jadi adong di turpukon amang dot inang tarida dihadirion ni si Abraham ima hidup oleh karena firman Tuhan, hidup oleh karena iman, hidup oleh karena anugerah Tuhan. Sola pide, sola gracia, sola scriptura. Allah debatado madok ima sola scriptura hata ni debata. Hidup oleh karena anugerah. Di pasal 7 pasal 10 sada di papatar di Bibeli taringok tu dosa. Haluan na dibuan tu sada keluarga ima na sola gracia hanya oleh karena anugerah asini rohani debatado na berlaku tu Abraham ditodo na sida bukas sian urkar sedim na somanad da debata ala di palua dibuan na sida gabe pasu-pasu hanya oleh karena iman Abraham lah yang menyambut anugerah dan firman Tuhan asabui gabe pasu-pasu hita. Jadi topik minggu di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu ima molo tau dukon tau ului debata jala porsia hita di cacini debata gabe pasu-pasu mahita. Amin martangyang mahita. Ali amanami na husob bahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mauliate dohot puji-pujian di pasah roh nami Tuhan di haulungan ni roham do diringgan ni basam di parmudu-mudu hodo hami di patau hodo hami madalani hari-hari minggu nami di palaso hami rak merasaur di tongan ibadah minggu di bagasan sadarion Tuhan di batanung ngarap hami majalo hatam di jauh hodo hami gabe pasu-pasu asa tar pasu-pasu inganan nami bagas nami inganan perkarijuan nami dohot di dia pihami bergumu atong rak meta Tuhan sipata olodona husalah kami inganan hape ikon hami do Tuhan di sini mabuan pasu-pasui rupi mahami Tuhan saguru tulong menirohap kami lau mangula akka ulon nami pasu-pasu maamanami inanami salut na ruas ni huriam itongan di bagas nasida pasu-pasu ma rumah tangga pasu-pasu ma hoi-hoi nasida ulaun na nila nasida dohot nahinirim dohra nasida salehom ma obar tulong meniroham Uwa kami nang tuado pang makadakdan ibu bermagudang di bagasan asi dot tolong niroham dosia sahid gabi akan anak burju jala solo yajar diaka sudut no poso totong adong jati diri dok di intentas na satia tuho siganu pari di ngoluna pasu-pasu ka sudut na tumua di tonga-tonga ni hagaleon alai Tuhan di parar hodope nang ngoluna sida gabi ula-ulam di portibion uwa kami nang akarus ni huriam namar ulang tahun di bagasa samingguon adong pitu halak salam tabay las niroha holong niroha tabay nang pirni todi mangadopi pernguluan togu di haporsiom suang-suang ni nang ruas ni huriam namar ulang tahun pernikahan adong tulu kakak lam tuhotna di holongan niroha di tongan di bagas Song-song ninang akarwas ni huriam na mengadupi hagalion alani parsahiton na ikukunjungan tu rumah sakit na mengadupi pemulihan diri bagas nasida adong pitu halak salam tabay mahahi pason pirmato di nasida mengadupi parsahiton nasida conok matuho Tuhan huwag kami manang sudi aka program manang ulaw na naing patupaon nami di bagasan minggon baik kategorial pertangyangan week saya tulus may di bagasan asidot hong niruham doa kebutuhan ni hurion
maradopon renovasi rumah dinas Surya, doho berhubungan tua kapesta gotilon, Tuhan, buat kami do, hura cumi kami, marna hurang do kami Tuhan. Jala sipata mulu pikir kami, dangtuk kami, alai mulu huduk kok kami hatam, mulu porsia kami di jajim, say totong do, marlobi-lobi tabayomu di kami salhutna. Mang nabasa, buat kami ma, negara namion tua depanmu, pasu-pasu ma negara namion, na menghadapi berbagai hamolon alani cuaca ekstrim, di bencana ekologi, na mampen akadungan nami, gale, jala kehilangan semangat bahut barang nasida, anggi ma Tuhan, tuk kami marsiurupan jala pemerintah pe, marbisuk lako malehon akadalan pangurupion tu nasida, saya rupi mahami di sadok pernguluan nami, saya tugu-tugu kami Tuhan di bata persia tuho, amang nabasa, saya totong ma kami di hoja loho di kami raphita madalani ari-ari na nilhomu tuhami saluhutna sesama Tuhan dosa nami asa tung tamaham gabian akon mangasang Kristus Yesus matanya kami tuho amin. Tahala somahatan di bata marhitina marid di hita huhut pasahat pilihan. Tatangya koma peliata. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut selehol-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilihomi tu hami, pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum,
pasu-pasu me jala ramoti asahu parasya kami pilihanon pati bulhon harjonmu di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tortim, asalam hutad dahami gudang ni silihol-lihom itu hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sero maharajonmu, saya saut molomoni roham di banua tongon sonda di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutod dimunabe.